Iyolah, Mama sarato dunsanak ka kito bukak, dan sagalo duduak kito bukak ka sejarah jaya, ka tando guru kito mulai, bilah kati candonyo katu dari amak dunsanak, langsung kito bukak ka namanya Jusnia. Bismillahirrahmanirrahim. Rp100.000. Iko permintaan dari Datuak Anai, bakandak lagu Ciek Apos ka Singgalang, ka Giniang Sabatang Tubuah, yo. Tentunyo salam kompak selalu untuk IKBST. Salamaik baguno samalam suntuak, ndak bibak di sisian, ndak biguma bateh. Mohon maaf lahir batin, di kito ka masuki bulan suci Ramadan, yo. Ka lagunyo Giniang Sabatang Tubuah, di lagu nan ko viral bana di YouTuber nampak di kami di Rudi, yo. Makonyo kami kandakan ka lagu Giniang Sabatang Tubuah. Sasudah ko basaba Datuak Sati, gendang maropaninyo, dan kami tunggu juo kandak mamak dunsanak jo lagu-lagu barikuik. Sakali lai ambiaklah karateh jo pena, tulislah pantun jo lagu nan taraso, jan lupo untuak tuli namo jo gala, sarato jan lupo lo untuak isi kotak kito, yo. Karano anggaran yang kito dapek di kotak kito nanti untuak operasional IKBST sandiri. Dan kotak itu ado duo dibuko, partamo untuak tuan rumah IKBST, nan kaduo tambah-tambah di kami juo pambali kopi pulang, yo, beko pagi. Oke, Singgalang. Giniang ayat tujuah. Giniang sakujur tubuah. Iyo, Diak. Goyang dulu. Yo, ka sana kini. Iyo, itu kecamatan. Urang nan nyo bati. Tanah rajo lah sanang ati. Ulang baliak ka Bukik Tinggi, taruih pulo yo ka Tabek. Ulang awak babini, dapek jando baranak ampek. Onde, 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 onde. Ih, sangsakan masawa, babininyo jando juo. Ajo uda jadi indak dio, kena takuik jo apak baru. Onde, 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 onde. Oke. Yalah, Bapak Naik. Sakian ka baru bacaca, gadang barumbuk, kita tinggakan ka lagu perdana kito, Ginjang Sabatang Tubuah, kan tujuan kito alih panakaran. Pintak buliah kandak balaku, kita puta rikok baliang-baliang, jaleh barikuik 100.000 lai, kok kandak dari Datuak Sati sarta rombongan, ka lagunyo Indang Barupane baliau kandak. Tantunyo sakali lai, salamaik kubur asmam suntuak kabake amak dunsanak sadonyo, dak bibak jo sisi, dak binggo jo babate, dan salamaik untuak Ika BST, semoga semakin kompak dan maaf dan batin ketika masuki bulan suci Ramadan. Ka lagunyo Indang Barupane. Kota Medan. Basaba sasudah iko, ka Lubuak Aluang dari Dasar Parajo, 100.000 lai. Yo, kami tunggu kandak dunsanak jo lagu barikuik, kalau ado nan belum Medan, tahu, Medan, caliak, caliak mereknyo, Medan Badendang. Nak jam satu tanyo juo, Medan Badendang. Etek pindah ka TikTok yo, semuanya. Assalamualaikum. Caliak TikTok Etek Rina Octavia 255. Kita lagi tunggu ketek-keteknyo. Kemudian dah jadi kami membantunya betul ya. Bagi